Bore da, un ac oll a chroeso i'n hoedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi ac i'ch croesawu chi. Lovely to see you all. We have visitors from as far afield as New Zealand, Zeland Newydd, Fair Aberystwyth, Waunarlwydd, Swansea, Ferndale. It's lovely to see you all this morning and regular members and, and friends who join with us. And I'll be, we're going to have a reading this morning by, by Rhys, and I'll say a little more about Rhys Maher after our opening hymn. But we join together now to sing our opening hymn, Mae'n Hemyn Agoriadol, rhif 74, 74. Na dim adeiladu'n ysgafn ar un sylfaen is y ne, na dim gymryd craig i orffwys ti yma i angau yn dy le. Ti, fy Nuw, tra bwyf byw, gaiff fod fy ngorffwysfa wiw. 74. Wel, fe sonies i am Rhys ar ddechrau'r oedfa. Mae Rhys wedi bod yn hynod, hynod ffyddlon i ni yma yn Castle Street tra bod e wedi bod yn, yn Llundain, yn fyfyriwr, ond mae yna lawenydd a thristwch. There is joy and sadness because this is Rhys's last official Sunday with us as he moves back home to Newport ac i weithio ym Mryste, dwi'n credu, ym Mryste mae'r swydd. So sad for us to see him go, but great joy for him in his new post and career. Ond mae yna lawenydd hefyd, achos wy'n deall, falle bod yna gyfle i ddod nôl bob hyn a hyn gyda gwaith i Lunden, a bydd e'n hyfryd i groesawu fe nôl pan fydd e'n gallu ymweld â ni. So Rhys is going to read to us this morning. If I ask Rhys to come forward, as I say, on his last official Sunday, but we will be seeing him from time to time, I'm sure. And he's reading from the second chapter of Hebrews. We're on page 617. If you turn to page 617 in your bilingual testaments, in your, in your pews, page 617, and we see the, there the second chapter of Hebrews. Iachawdwriaeth mor fawr. A ga i groesawu Rhys nawr i ddarllen i ni. Am hynny, rhaid i ni ddal yn fwy gofalus yn y pethau a glywyd, rhag i ni fynd gyda'r llif. Oherwydd os oedd y gair a lefarwyd trwy angylion yn sicr, ac os derbyniodd pob trosedd ag anufudd-dod heb ei gyfiawn dal, pa fodd y dihangwn ni? Os esgeuluswn iachawdwriaeth mor fawr, iachawdwriaeth a gafodd ei chyhoeddi'n gyntaf trwy enau'r Arglwydd, a'i chadarnhau wedyn i ni gan y rhai oedd wedi ei glywed, a Duw yn cyd-dystio trwy arwyddion a rhyfeddodau, a gwyrthiau amrywiol, a thrwy, gyfran, trwy gyfraniadau'r Ysbryd Glân yn ôl ei ewyllys ei hun. Oherwydd nid i angylion y darostyngodd ef y byd a ddaw, y byd yr ydym yn sôn amdano. Tystiolaethodd rhywun yn rhywle y geiriau hyn. Beth yw dyn i ti ei gofio, a mab dyn i fi ofalu amdano? Gwnaethost ef am ryw ychydig yn is na'r angylion. Coronaist ef â gogoniant ac anrhydedd, darostyngaist pob peth dan ei draed ef. Wrth ddarostwng pob peth iddo, ni adawodd ddim heb ei ddarostwng iddo. Ond yr awr, nid yr ydym hyd yma yn gweld pob peth wedi ei ddarostwng iddo. Eithr yr ydym yn gweld Iesu, yn un a wnaed am rhyw ychydig yn is na'r angylion, wedi ei goroni â gogoniant ac anrhydedd, oherwydd iddo ddioddef marwolaeth er mwyn iddo, trwy ras Duw, brofi marwolaeth dros bob dyn. Oherwydd yr oedd yn gweddi i Dduw, yr hwn y mae popeth yn dod er ei fwyn a phopeth yn bod drwyddo, wrth ddwyn pob lawer i ogoniant. Wnaed tywysog eich iachawdwriaeth yn berffaith trwy ddioddefiadau, Canys yr hwn sydd yn sancteiddio a'r rhai sydd yn cael eu sancteiddio, o'r un cyff y maent oll. Dyma pam nad oes ganddo gywilydd eu galw hwy'n berthnasau iddo'i hun. Diolch, Rhys, ac eto gan ddymuno pob lwyddiant iddo fe, ac edrych ymlaen at ei weld e'n achlysurol. Felly, fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd yr ail emyn, sef 769, 769, 769. Canaf am yr addewidion ar fy nhaith lawer gwaith troesant yn fendithion i ddyfnderoedd pob caledi nefol wawr dreiddiau i lawr Duw sy'n hau goleuni. 769. Cyfle nawr yn ôl ein harfer i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiwn. Duw a Thad ein Harglwydd Iesu, ni'n plygu ger dy fron unwaith yn rhagor y bore yma mewn gweddi. A hynny mewn, mewn ymateb i'th alwad di. Dy alwad di a'th wahoddiad i ni unwaith eto i gynnig ein haddoliad, i ddod ger dy fron i, i fynegi ein diolch ac i, ac i gyflwyno ein cyffes hefyd i ti y bore yma. A gan gynnig ein hunain unwaith eto fel, fel ebyrth byw ar allor dy wasanaeth di. Derbyn nawr y mawl a'r a'r anrhydedd i ni'n rhoi i ti er mor anheilwng y bo y bore yma. Ac i ni'n gweddio ar i ti ein defnyddio ni, defnyddio ni gyd fel cyfryngau yn dy law, a hynny er lles dy deyrnas di yn y lle penodol hwn ac yn, yn y byd yn gyffredinol. Living and loving God, as we, we come now before you once more in prayer, we declare that we, we need you so much. We admit freely and openly our need for you. We need your love, we need your guidance, we need your strength, your mercy, your forgiveness. We need your, your renewing power and your, your inspiration in our lives so often. We are in constant need of your, of your guidance and in many different ways in order for us literally to cope with life, to cope with this world and its trials and tribulations and problems which come to face us. Be with us now as we, we call once more on your name this morning, asking and praying for your influence and power in and on our lives. A gweddiwn felly fel ym mhob oedfa ar i ni, ar i ni deimlo dy bresenoldeb yn fyw ac yn real yn ein plith ni y bore yma. Dyro i ni ymwybyddiaeth ac ymdeimlad o'th, o'th fawredd a'th gariad yn, yn ein cyflwyno ni ac yn, yn ein hymgeleddu ni. A chynorthwyo ni nawr trwy gyfrwng y newi, yr oedfa newydd hon i, i fyw bob dydd nawr yng, yng, yng ngoleuni dy bresenoldeb di. Fel y gallwn ni gynnig ein bywydau ni gyd, fel Fel disgyblion, fel disgyblion i wasanaeth dy fab Iesu. And in our prayers this morning, we, we think as, as ever and remember all those in, in need and suffering. We heard during the, the past week of uh, the tragic events in Liverpool and and the shooting there of a little innocent girl, Olivia. And one apparently of, of three incidents in, in the past week or so in Liverpool. And in realizing that, that these are only a few examples of the way in which, in which some in society and, and humanity in general how, how we live our lives so contrary to that which you would have us live. We live our lives so contrary to that which is, which is stated in your word and the way in which Jesus taught us to live by his example and his teaching. Have mercy on us now, Lord God. Have mercy and forgive us for our wayward ways. I ni'n gweddio dros, dros holl wledydd y byd lle mae, mae rhyfel a thrais yn, yn effeithio ar bawb. I ni'n meddwl am, am lefydd arbennig sydd yn amlwg yn y newyddion, ond mae yna nifer o wledydd eraill hefyd sydd angen ein gweddïau. Gweddiwn dros bawb sy'n galaru, Y rhai hynny sydd efallai eu gobeithion nhw ar chwâl y bore yma. Y rhai hynny sydd wedi, wedi siomi a chwerwi falle oherwydd amgylchiadau bywyd. Y rhai sydd yn gweld falle dyfodol yn, yn ddu ac yn anobeithiol. Bydd gyda nhw nawr ac iddyn nhw sylweddoli bod, bod yna gynnig am, am obaith ac ail ddechrau yno ti bob dydd. I ni meddwl am rai hynny sydd wedi cystuddio gan afiechyd, afiechyd a phoen, rai o deulu ffydd yma nawr. Bydd gyda nhw, bydd gyda nhw y bore yma o arglwydd, a gad iddyn nhw deimlo bod yna rywrai yn cofio ac yn meddwl amdanyn nhw yn ystod yr orig fach hon. And in praying and remembering others, we, we also pray for ourselves and, and place ourselves in your keeping. We ask you now, as ever, for you to, to lead and to guide us in all things. As we draw near to you now in worship this morning, may we feel your, your presence drawing near to us as well. As we now ponder your word and the scriptures, we ask for you to speak to us through the scriptures and through the, the hymns that we sing and, and through your, your Holy Spirit moving in our lives. Bydd gyda ni felly. Bydd gyda ni fel, fel y bor i'r neges yma sydd wedi para ar hyd y cenedlaethau i fod yn fythol newydd a byw yn ein profiadau ni bob yr un ohonom ni. A hyn o fynnwn ynghyd â, â maddeuant ein hamal, aml troseddau, i'th erbyn di ac yn erbyn ein gilydd, yn enw ac yn haeddiant ein harglwydd a'n gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Wel, croeso cynnes i bawb yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr y bore yma. A very warm welcome to members, friends and visitors this morning. Mae'n braf i weld chi gyd ma. Ac estynnwn ein diolch i'n gweinidog am ei arweiniad ac edrychwn mlaen i wrando ar ei genadwri. Diolch hefyd i Mike am ei gyfraniad wrth yr organ ac i Rhys am ddarllen, a dymunwn yn dda iddo yn ei swydd newydd ym Mryste. Gobeithio deith e nôl i roi tro arno ni'n aml. A Sul nesaf bydd yn gweinidog wrth y llyw yn yr oedfa foreol a hwyrol am 11 a 6 gyda chylch trafod am 4:30. So next Sunday, Rob will be leading the services in the morning and evening with a Bible discussion group at 4:30. After the evening service, the Chapel Curry Club will meet and dine at a favourite haunt. Bydd oedfa arbennig i ddathlu 60 o flynyddoedd y parchedig Gwylfa Ifans yn y weinidogaeth yn cael ei gynnal yng Nghapel Harrow ar Fedi'r 11, September the 11th at 3 o'clock. Eleni, bydd ras y capeli yn digwydd ar ddydd Sadwrn, Medi'r 12, September the 17th. Gallwch chi gymryd rhan trwy gerdded, rhedeg neu seiclo. O gofeb Iolo Morganwg ym Mryn Briallu i Eglwys y Drindod Cockfosters, pellter o tua 10 milltir. So the chapel's race will be held on Saturday, September the 17th. And you're invited to walk, run or cycle from Iolo Morganwg's memorial on Primrose Hill to the Welsh Chapel in Cockfosters. And it's a distance of about 10 miles. You don't have to do all the journey. You could join us on the way, on the route, via Hampstead Heath and Muswell Hill, or do part of the journey so that we all end up in Cockfosters together. It's a shame that Colin isn't here to lead the runners this time, as he did last time to Richmond Park. If you're interested in joining, in taking part, would you please let Marian or me know? A mae croeso i bawb. A bydd mwy o fanylion yn dilyn. Cofiwch ddod lawr i cael te a sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac yn awr, fe ddown o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Ymhlith a fi, na'i ddaw. Ymhlith a fi, na'i ddaw. Oes debyg i'r gorau. Ein rhoddion a ddygwn i ti Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o'th stôr. Yn llawen y gnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yna hyd. Ac fe unwn, unwaith eto, i ganu ein hemyn nesaf, sef 582, 582. Doed awel gref i'r dyffryn, lle rym fel esgyrn gwiw, yn disgwyl am yr egni i'n codi o farw'n fyw. O na ddoi'r cyffro nefol a'r hen orfoledd gynt, i'n gwneuthur ninnau'n iraidd yn sŵn y sanctaidd wynt. Geiriau hyfryd John Roberts, Llanfwrog. 582. Blant yr ysbryd glân, a'r golau pur a foddo yn foddion hwlan had, a swn am achub eto yn sainio yn ein gwlad. A'r golau pur a foddo yn foddion o lanhad, a swn am achub eto yn sainio yn ein gwlad. Ie, geiriau ysbrydoledig ydyn nhw John Roberts, a sôn am achub eto yn seinio yn ein gwlad. Dear me, am glywed hynny. Yr ydym yn gweld Iesu. We see Jesus. Yng nghanol y darlleniad nath Rhys ddarllen i ni o, o ail bennod llythyr Paul at yr Hebreaid, reit yng nghanol y darlleniad, mae e fel sa fe'n geiriau bach yn ddibwys i ffwrdd â hi, like a little aside. We see these words in the midst of that reading from Paul's letter to the Hebrews. We see Jesus. A dyma fe, Paul, trwy ffydd yn gweld Iesu, wrth gwrs. Dyw e ddim yn honni, dyw e ddim yn honni fod e wedi weld e gyda'i lyged dynol, gyda llyged dynol, yn y cnawd megis, wyneb yn wyneb, ond drwy ffydd, through faith. So the words of our text this morning, they, they, don't, they don't refer to us seeing Jesus with our, with our human eyes, with human sight. But Paul here is speaking of faith. He's talking, he's talking of spiritual sight, of a spiritual glimpse of Jesus. Achos mae'r geiriau golwg a gweld, maen nhw'n cael eu defnyddio yn aml yn yr ysgrythurau, ond nhw? Fel, fel rhyw fath o, o metafor neu ddelwedd i egluro beth yw ffydd mewn gwirionedd. Gweld, golwg, ffydd. Faith, the eye of the soul, that's how it's described sometimes, the eye of the soul. And you know, as far as seeing with our human eyes are concerned, I'd go as far as to say that it's the exact opposite of seeing with our eye of faith, as it were. I'm sure we've all heard many people say, haven't we? And perhaps we've even thought it ourselves. Oh, do you know, I wish I could have seen Jesus in the flesh, been there during his day, listened to him and seen him preach. Perhaps I'd have a better faith or a... Well, do you know, it must have been a great privilege, yes, a great privilege, an honour. That is for those who are spiritually minded. Yes, a great honour to see him and hear him preach in the flesh. But you know, it couldn't have been, it must have, wouldn't be a privilege or even an advantage to those who are spiritually blind, because they couldn't even see him when he was there in front of them. Meddylwch, roedd llawer o'r bobl hynny yn ei ddydd a'i gyfnod e wedi wrthod e, wedi nacau i dderbyn e. I ni'n clywed amdano fe'n pregethu ac yn addrai am danseilio ei awdurdod a'i ddylanwad, ond nhw. A Phariseaid yr ysgrifenyddion, o'n nhw'n ddall. O'n nhw yn ei weld e yn y cnawd, ond yn, ddim yn ei dderbyn e. Ie, mae'r gweld Iesu gyda llyged dynol heb amheuaeth yn fraint mewn gwirionedd, ond mae'n ddim byd oni bai ein bod yn gallu weld e trwy lygaid ffydd. 'Na'r peth. Therefore, to emphasize this fact right at the very outset, that Paul is speaking here of the spiritual eye, as it were, not the human eye, the spiritual eye. Dau ben eto i'ch sylw chi bore yma, fel wythnos diwetha. You see, I'm easing you in gently, as I did last week with only two headings during August. Yeah, two considerations this morning. Firstly, why can we say that faith is compared with sight? Faith and sight. And secondly, to note that our faith, like our sight, is sometimes not all that clear. It's a bit blurred. We see blurred sometimes. Felly yn gyntaf, pam mae ffydd, gwedwch, yn cael ei gymharu â golwg? Chimod, dwi'n meddwl yn aml mae'n ofnadw, mae'n peth ofnadw, ofnadw i golli yr un o'ch synhwyrau, ond mae colli golwg yn arbennig yn peth ofnadw, yn dyw e? Lle colli clyw, colli synhwyrau eraill, ond colli golwg. Helen Keller, I've mentioned Helen Keller before, that exceptional, inspirational individual who was deaf and blind from the age of 19 months. She couldn't remember seeing or hearing. Do you know, apparently she said once to somebody who asked her, "Is there anything worse than being blind? Anything worse than being blind?" And I believe her answer was truly, truly inspired by her Christian faith and belief. And this was her answer: "The only thing worse than being blind is having sight but no vision." Dear me, na chi ddweud. Could we say that if we lost our sight? I hope we could in faith. Yeah. Only thing worse than being blind is having sight but no vision. And sight is it's a marvelously quick thing, isn't it? Just think for a moment how far you can travel with your eyes. By sight. It doesn't take you an hour to make a journey from one part of the country or from one part of the city to another. Anne mentioned this morning about Ras y Capeli from Primrose Hill. And from the reaction of some of you, I think you might join them perhaps a mile away from Cockfosters and then join them there. All well and good, but don't let them know where you joined the walk or the run. But I was in Hampstead yesterday, and I love walking around Hampstead and all the little lanes and up to the Holly Bush. I'm sure you all know that little area there, the lovely pub, the Holly Bush. And at the end of that little lane, you can see the whole gamut of London. You can see the BT Tower here. You can see the Shard and the Gherkin. Just from there. Your eye can see that distance. It would take you an hour to walk. You can see it straight away. Yeah, i ni gyd wedi gweld yr olygfeydd yna. Your eye can span the distance in an instant. Even the stars and the planets. Think how far away that we can't imagine the light years, millions of light years, yet we can see them with our eyes on a clear, clear evening, span the distance. Ac mae ffydd yn debyg i hynny, and isn't faith similar to that in a way? It's only faith that can take you to somewhere like Calvary or Gethsemane. We'll be celebrating again next week the communion. It's only through faith we can go to Calvary. I ni'n canu geiriau Dyfed yn aml, ond ni fel rhan o oedfa gymun, i Galfaria trof fy wyneb, ar Galfaria gwyn fy myd. Dim ond trwy ffydd gallwn ni weld gras ac anfarwoldeb yn diferu drosto i gyd. Ac yna, delwedd, meddylwch am ddelwedd Thomas William Bethesda'r Fro, mae fe'n agosach fyth, achos mae fe'n gweud yn bendant, f'enaid gwêl i Gethsemane. Dyw'r llygad yn methu gweld. My soul, look to Gethsemane. You can't see it with your eyes, with your human physical eyes. F'enaid, gwêl i Gethsemane. And isn't faith like sight as well in regard to its largeness and expansive nature? Some of you know I was in Machynlleth at the beginning of the week, and I had a chance to enjoy some of the lovely scenery around Tal-y-llyn and Tywyn and Aberdyfi, Plynlimon and Cader Idris. And again, one of the most wondrous things about sight is the fact that we can see from the top of a mountain like Snowdon, as I said about, mentioned about Hampstead. Snowdon, you can see not only all the counties, most of the counties of Wales and England, Ireland, the Isle of Man, and some of the counties of Scotland as well. Mae gan ffydd y fath allu a phŵer hefyd i weld ymhell. What a faculty faith is to see the past, the present, the future, the whole gamut of eternity itself. Mae golwg yn rhyfeddol hefyd oherwydd mae yn rhoi elfen o sicrwydd i ni, ond yw e? Sicrwydd i ni. Seeing is believing, that's the popular saying. And I'm sure most of us have said in our time, "Well, I couldn't believe what I heard until I saw it with my own eyes. Couldn't believe it." Os gwelwn ni rhywbeth, wel na fe. Mae e wedi ateb y cwestiwn drosto ni, ynddo fe? Pob amheuaeth wedi mynd. Thomas, of course, you remember, you remember the history of Thomas. He wanted to see Jesus with his own eyes, and you remember Jesus' answer. "Have you believed, Thomas, because you have seen me? Blessed are those who have not seen, yet have believed." Gwyn eu byd, y rhai a gredodd heb iddynt weld. And faith realizes the thing, and then it becomes, as we read in another section of Hebrews, the assurance of things hoped for and the conviction of things not seen. That's the thing. The conviction of things not seen. Gweddïwn heddiw y bore yma, ynddo fe? Am fwy o ffydd ac i brofi sicrwydd o bethau na ellir eu gweld. Bod e'n amhosib i ni gweld nhw drwy lygaid dynol. But just as faith, to my second point, is like sight, sometimes our faith, like our sight, isn't always as clear as it should be. Now, I mentioned my grandfather and Llanelli last week, and I'm going to mention both again. They're having a lot of publicity lately. You'll think by the end that you knew my grandfather. But And I think I've given this little analogy before as well in another sermon, but dwi ddim yn ddigon hen i gofio hen waith haearn yr Elba yn Tregwyr, the Elba Steelworks in Gowerton, working. Ond nath y nhad-cu weithio yna pan oedd e'n 14, fel oedd lot yn gadael yr ysgol pryd hynny yn 14, cyn iddo fe fynd draw i Trostre fel wedes i wythnos ddiwetha. Ac oedd e'n gweithio yn yr Elba yn Tregwyr. I know my grandfather would say the story of his grandfather, how only on a Sunday it was able clearly to see Llanelli and Penclawdd and Gorseinon and Pontarddulais and all those areas only on a Sunday. Why only on a Sunday? Well, that was the only day that the Elba works in Gowerton and the big blast furnaces were working half. They went full blast, as we say, on a Sunday. And then all the tarth a'r mwg, all the mist had gone, all the steam had gone from these furnaces. Yeah, giving a clear view of each place. Oedd y ddau le, o'n nhw yno drwy'r wythnos wrth reswm. Ond o'ch chi ffili gweld nhw. 'Na'r peth. Ydyn ni'n gallu gweld yn gliriach ar ddydd Sul, gwedwch? Can we see more clearly here today, during this hour, than we do all week? We shouldn't. We should be able to see through faith all the time. But obviously, when we're concentrated in worship, we are more focused. God is still there. He's still there 24-7. Mae e yno fel Tregwyr a Pontarddulais fel o'n nhw dal yno. Ond ffili gweld nhw oherwydd hen darth a niwl, hen bryntni a staen hunanoldeb arno ni. A mae rhaid i ni weld trwy hynny er mwyn canfod beth sydd i weld yn glir, gwir goleuni. And since natural sight is affected by all sorts of things, our faith is affected by other things as well. It shouldn't be, but it is. We're only human. Mae adegau yn dos pan i ni yn hollol gadarn yn ein ffydd ni. Gwych. I ni'n gwybod bod Iesu yn eiddo i ni a ninne'n eiddo i Iesu. Hyfryd. Profiadau pen y mynydd, fel i ni'n galw nhw. Ac yna falle adegau pan fod hen amheuon a cwestiynau yn dod i'n llorio ni ac i'n llethu ni weithiau. And just as when we pass from darkness into light, as it were, when you go into a, from, dark, into, into a bright light, into a bright room, your eyes are unable to focus at first, are they? You're dazzled and need a little bit of time to accustom your eyes to the light. But in time, it's as if your eyes are strengthened and you can bear more and more of the light. And you can see again without comfort, with comfort. Ac wrth i ninne nawr, ymddiried mewn ffydd yn y goleuni yna. May we, in all sincerity now, can I ask you this morning, is there anything in the world worth looking at through the eye of faith compared with the person of Jesus Christ this morning? No, nothing. Without any consultation, Mike played during the collection that lovely tune, "Mi dafla maich oddi ar fy ngwar." Ynddo fe? Y Tŷ Ddewi. Os edrych wnaf i'r dwyrain draw. Os edrych wnaf i'r de. Ymhlith a fi neu yntau ddaw. Does debyg iddo fe, er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni i ddiweddu ein hoedfa y bore yma. 257, 257. 257. Geiriau cyfarwydd Watkin Wyn. Na fe, mae'n gweld. Rwy'n gweld o bell, ynddo fe? Na chi? Rwy'n gweld o bell y dydd yn dod, bydd pob cyfandir is yr hod yn eiddo Iesu mawr. A holl ynysoedd maith y môr yn cyd-ddyrchafu mawl yr Iôr dros wyneb daear lawr. Mae teg oleuni blaen y wawr o wlad i wlad yn dweud yn awr fod bore ddydd ger llaw. Mae pen y bryniau'n llawenhau wrth weld yr haul yn agosáu, a'r nos yn cilio draw. 257. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Mae pen y bryniau'n llawenhau wrth weld yr haul yn agosáu a'r nos yn cilio draw. Gollwng ni yn awr o Dad Nefol o dan dy fendith gyfoethog, a bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas ei lân ysbryd ef, i aros gyda ni, bob yr un ohonom ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.